Var evet. İçini doldurabiliyor musunuz? Tamamını dolduramıyorum. 40 yıldır bizim evimizde buzdolabı var. Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. İçi doluyor mu peki? İçi dolmuyor şimdi artık. Dolmuyor tabii işte. O Şimdi artık dolmuyor. Artık fakirleştik. Ben orta sınıftım, fakir oldum. Şimdi dolaşıp dolaşıp eve gideceğiz boş boş. Para yok. Yürülürük evladım. Boşa yürülürük yani. Evdeki buzdolabı doluyor mu peki? Hayır dolmuyor. İstediğiniz her şeyi alabiliyor musunuz? Bütçeniz yetiyor. Ya şöyle alıyoruz da kredi kartları olmazsa olmuyor yani. Sana bir şey söyleyeyim ben, yani benim tanıdığım komşular var mesela, durumum çok kötü diyor, gidiyorsun her şeyi yiyorlar yani. Herkesin 3-4 tane arabası var, evi var. Ben mesela gidiyoruz alışverişe, markete, işte kasaba, böyle tıklım tıklım sıraya giriyoruz almak için. Vatandaş tabii ki geliyor mesela, kaç lira diyor, bu 35 lira, tabii ki bunun pahalı olduğunu söylüyorlar. Dolar çıktığı için tabii ki biz de pahalı alıyoruz. Hepsi dijital baskı olduğu için Dolar üzerinden mi alıyorsunuz? dolar üzerinden O alıyoruz. zaman sizi bayağı Zaman da bizi etkiliyor, evet. Valla ben şu anda emekliyim. Açıkçası yetiyor diyemeyeceğim. Çünkü her zaman ihtiyaçlar arz talep gibi hep birbirini doğuruyor ama açıkçası pazarımız pahalı. Emekliyim. Yetiyor mu emekli parası? Almadım. Yetiyor mu emekli parası? Allah'a şükür. Buzdolabını dolduruyor mu? Ben bir kişiyim hayatım. Ne yapayım doldurup da. Bak bunu aldım şimdi yeter bana diye. Bir tanesi de düştü. Vallahi seni ne yapardım ben? Yani manavlar daha pahalı, pazara geliyoruz. Burası da mı arttı? Yani her yer aynı Peki evde buzdolabı var mı? herhalde. İçini doldurabiliyor musun? Ya ben kalabalık değilim, doldurabiliyorum ama kalabalık olanlar var tabii ki. Emekli misiniz? Emekliyim. Yetiyor mu emekli parası? Tabii artıyor, kalanla cami yaptırıyoruz. Emekli parası neye yeter canım benim? Mümkün değil. İkramiye de veriyorlar bir yandan ama. Öyleymiş. Bizden kestiklerini veriyorlar bize. Buzdolabı doluyor mu evde? Yok dolmuyor. Gerçekten dolmuyor. 2 poşetle gidiyorsun. Neresini dolduracaksın 2 poşetle dolmuyor. Birini alsak birini alamıyoruz. Buzdolabınız var mı evde? Çifter. Çok zenginiz. İçleri dolu mu? Nasıl? İçleri dolu mu? İşte fena değil. Kışlık yapıyoruz. Ucuzlayınca difrize atıyoruz. O şekilde idare ediyoruz. Kendi çözümümüzü bulduk. Öyle, başka çare yok. Emekli maaşıyla geçinmek Emekli. kolay değil. Evet. Yetmiyor mu? Yok canım, yetmiyor. Çalışıyorum ekstra. Buzdolabı var mı evde? Var. İçi dolu mu? Dolu. Ama annemler memleketten getiriyorlar. Kendi yöntemimizi bulduk diyorsun. Evet. Teşekkür ederim. Ekmeğe para vermiyoruz. Annemler getiriyorlar işte. Yumurtayı da dedemiz alıyor. Başka türlü geçinmek zor mu? Çok zor. Çok zor hem de. Bebeği olduğu için çalışamıyor şu anda. Evet. Tek maaşla bu maaşla kadar anca. yetmiyor mu? Evet. Anneler babalar olmazsa yetmiyor yani.